Salamat po sa power hug. Thank you po. And Samuel, hello sa'yo Samuel. Good morning. Thank you for joining. Thank you po. Kape tayo guys. Black coffee. Yan. Thank you po Ma'am Rosa for the like. Si Ma'am Rosa. Ma'am Rosa, where po kayo ngayon? Nasa Manila kayo, no? Kayo po ba nagtatahe? Kayo po ba nag-work sa garment? Hi, Kikay. Thank you for joining. Kayo po ba nasa garments po, Tita Ma'am Rosa? Yung tumatahi po ng inanahi po. Kayo po ba yun? Hi, Karima. Chimar. Jimar, hello sir, Jimar. Magandang morning. 12:22. Happy Saturday, thank you. Hi, Aikus. Aikus pa tao na? Opo, habi ko na nga sa inyo. Kamusta po kayo dyan? Kamusta po kayo dyan? Nasa work po ba kayo ngayon? Nasa work po kayo? Nasa work po kayo ngayon? Sandal, thank you for joining. Ayun. Suset, hello sa'yo Suset. Morning guys. Okay lang po, opo, nasa work ako. O, diba? Sipag ni Ma'am Rosa. Susunod ka na? Gusto mo na matulog? Proudly 50 years strong. Hindi naman yung kanta. Ayan, like, thank you so much for like. Ayan. Matulog na sa work. Matulog na sa work. O sige, ano ka lang? Tiisin mo yan. Hindi ka makatulog. Tignan mo ako pa hindi ka makatulog. Hi, Ma'am Gemma. Matutulog na sa work ako. O, huwag ka matulog. Ayan. Dapat wag matulog. Ayan, magulo yung song ng ano. Gusto ko yung mga song ng mga ano, yung mga tago sa puso. Hi, Luja. Luja ba yan? Hello sa'yo. Morning. Hi, Joy. Morning sa'yo, asawa ko. Morning guys, kape tayo. With all the blessings life can bring, I've always needed something. But I've got all I want when it comes to loving you. You're my only reason. You're my only truth. I need you like water. Uy, thank you for sending Rose, ha? Thank you for sending Rose. Thank you, Pamela Marie. Hello sa'yo, Pamela Marie. Morning sa'yo. Kay Dory. Thank you for... Ayun, grabe naman. Oh! Rose na yan. Grabe. Oh, ta Rose. Thank you guys sa gift. Morning. Hi, Joy. Morning sa'yo, asawa ko. Morning guys, kape tayo. With all the blessings life can bring, I've always needed something. But I've got all I want when it comes to loving you. You're my only reason. You're my only truth. I need you like water. Uy, thank you for sending Rose, ha? Thank you for sending Rose. Thank you, Pamela Marie. Hello sa'yo, Pamela Marie. Morning sa'yo. Kay Dory. Thank you for... Ayun, grabe naman. Oh! Rose na yan. Grabe. Oh, ta Rose.
Thank you guys sa gift. Yung tumatahi po ng hinahipo. Ay po ba yun? O diba? Lalo ko pa yun. Parang siya yun. Thank you for Rose. Ma'am Rose. Thank you. Love you po. Thank you po. Gusto nag-i-invite ng ng PK, mamaya na po. Kakakopin ko lang po ng cellphone. Sorry po, mamaya na po ako magti-PK. Nita, thank you. Mama Luz. Good morning sa'yo, Mama Luz. Shoutout po. Ay, nahulog na. Thank you so much po, Mama Luz. Good morning. Virginia, hello, good morning. Mary Jane, morning. Mercy. Yung tumatahi po ng hinahipo. Ay po ba yun? O diba? Lalo ko pa yun. Parang siya yun. Thank you for Rose. Ma'am Rose. Thank you. Love you po. Thank you po. Gusto nag-i-invite ng ng PK, mamaya na po. Kakakopin ko lang po ng cellphone. Sorry po, mamaya na po ako magti-PK. Nita, thank you. Mama Luz. Good morning sa'yo, Mama Luz. Shoutout po. Ay, nahulog na. Thank you so much po, Mama Luz. Good morning. Virginia, hello, good morning. Mary Jane, morning. Mercy.